Sejak berapa bulan, hampir 2 tahun ini lah dia batuk kan. Tapi batuk itu tidak berhenti, tapi berdahak-dahak, hijau, ya. warna hijau itu kan. Jadi kemarin ini sudah minum lah. Ya. Sudah aku tanya kalau di biasanya kalau sebelum diminum ini biasa kan angin kan, dia langsung batuk dan benar-benar berhenti. Oh iya. Nah, kena angin, kena kipas angin, kena debu, pokoknya nggak berhenti. Nah, setelah aku beli ini kemarin, Iya. nah cobalah kan. Iya. Nah, alhamdulillah dia nggak batuk. Alhamdulillah. Kan habis beberapa hari ini ya. Iya. Jadi kemarin ini, kalau dia cocok nih. Cocok ya.